Salut, alors dis sur la chaîne YouTube, là je me prends, je vais dire, tu sais, il y a des haters, tu connais sur YouTube, c'est des gens en fait qui passent leur journée à critiquer quoi. Alors moi je veux bien parce que si tu veux, à partir du moment où je mets des vidéos sur YouTube, évidemment ça va pas plaire à tout le monde et c'est normal, je veux dire qu'il y a des gens qui disent ton truc c'est nul, c'est de la merde, bref. Bon, là je comprends. Après par contre, une personne qui me dit ça sur une vidéo, bon ta vidéo elle est nulle, mais qui me dit ça sur 10 vidéos, ça veut dire que la personne elle trouve ça nul, mais elle se tape quand même 10 vidéos, et en plus elle les regarde en entier a priori, parce qu'elle met des commentaires, oui à 2 minutes 50 t'as dit ça, oui à 5 minutes c'est n'importe quoi, donc c'est-à-dire que la personne elle passe du temps, tu vois, à regarder les vidéos pour dire en fait que c'est de la daube après. Donc bah, ça du coup je comprends moins. Que ça plaise pas à tout le monde, et c'est pas le but hein, d'ailleurs. Vraiment, ne perds pas ton temps si tes vidéos, si mes vidéos, elles te saoulent. Je veux dire, regarde-en. Je veux dire, il y a tellement de choses sur YouTube. Il y a tellement de propositions et de vidéos qu'il faut vraiment pas perdre ton temps à regarder mes vidéos si elles te plaisent pas ou si tu trouves que c'est nul. Donc voilà, tu peux le mettre en dessous d'une vidéo, tu peux mettre un pouce comme ça ou tu peux dire c'est nul. Mais franchement, de là regarder 10 vidéos pour mettre 10 fois c'est nul sur les… Enfin, ça c'est un peu bizarre quand même. Maintenant, ce qui est bien avec YouTube, c'est qu'on fait en fait ce qu'on veut. C'est-à-dire que, et ben voilà, moi j'en profite pour aider un maximum de gens à mieux chanter, à pouvoir faire de la musique, parce que c'est mon boulot d'aider les gens à faire ça. Et voilà, cette chaîne YouTube, elle m'aide à faire ça pour toi. Donc là, tu sais quoi, j'ai retrouvé une vieille chanson, j'ai retrouvé à peu près les accords, donc je vais la faire là au piano. Je suis même pas sûr de me souvenir du texte en entier. C'est une chanson que j'ai peut-être pas chantée depuis 4 ou 5 ans. Mais on va bien voir. Et si je me plante, tu sais quoi, je vais même pas faire de montage, je vais même pas découper ou quoi, je vais le faire d'une traite. Donc je vais juste réorienter la caméra pour me mettre en face du piano et ça sera parti. Et si je me plante dans la chanson ou si… Pff, rien à faire. Enfin, on s'en fout, je veux dire toi, je veux dire… faut vraiment que tu vois, que tu comprennes qu'on peut se planter et c'est bien en fait. Si tu te plantes jamais, tu n'apprends rien. Et là, si je me plante, je vais dire, ah ben tiens, ouais, je me souviens pas de tout, faut que je révise telle ou telle partie. Et puis basta quoi. Et c'est pas plus compliqué que ça. Bah écoute, on passe tout de suite derrière le piano et puis bah moi je te dis à très bientôt. J'ai retrouvé une vieille chanson. Du coup, je la retrouve au piano. Une barrière, des fils barbelés, c'est ma frontière, sans laisser passer, vitres blindées, rien ne doit filtrer. Volets bloqués pour une vie ombragée. Les portes se ferment, serrures sécurisées. Mon cœur est terne, impossible d'y entrer, ne rien rater. Tout est filmé. Je suis télésurveillé. On vit. C'est pas compliqué, bien à l'abri, ne surtout jamais s'impliquer, ne pas faire de bruit. Oh, la peur de frémir, je ne veux rien ressentir, je me glace de voir la vie en face. Ouvrir les yeux, j'ai perdu la clé, aller vers eux. Où sont les mots égarés? Ma peau a oublié la tiédeur d'une main serrée. Mes yeux brûlent d'un regard échangé. J'ai croisé son odeur montant l'escalier. Oh, je ne suis pas d'humeur à vouloir discuter. Sanana, je sais plus. On vit, c'est pas compliqué, bien à l'abri, ne surtout jamais s'impliquer, ne pas faire de bruit.
sentir, je me glace de voir la vie en face. On vit, c'est pas compliqué, bien à l'abri, ne surtout jamais s'impliquer, insensible aux cris. On vit, c'est pas compliqué, bien à l'abri, ne surtout jamais s'impliquer, insensible aux cris. Bon, faudrait que je retrouve le petit bout de couplet là que j'ai oublié. Allez, à plus!